Perlu kalian ketahui, batuk lebih dari 8 minggu bukan hal sepele. Ini bisa jadi tanda bahaya penyakit yang lebih serius. Batuk menahun bisa berkaitan dengan asma, bronkitis kronis, GERD, dan bahkan TBC atau kanker paru. Kalau disertai dengan batuk berdarah, berat badan turun, atau sesak napas, jangan tunggu lebih lama. Jangan anggap enteng cuman karena sudah biasa batuk. Di usia 30 ke atas, tubuh butuh lebih peka dan peduli. Segera periksa ke dokter kalau batuk nggak kunjung sembuh. Mencegah lebih baik daripada terlambat.